Y Taliad Annibyniaeth Personol, neu'r TAP, yw un o'r prif fudd-daliadau anabledd sy'n cael ei talu i bobl i helpu achostau byw ychwanegol yng Nghymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon. Yn yr Alban, mae budd-dal tebyg o'r enw Taliad Anabledd oedolion ar gael. Os ydych chi'n gofalu am rywun â chyflwr iechyd, anabledd neu salwch tymor hir, a'i bod nhw rhwng 16 oed ac oed pensiwn o wladwriaeth, efallai y bydd ganddyn nhw hawl i hawlio. Efallai y bydd yr unigolyn sy'n derbyn gofal gennych chi'n gymwys i gael tap os nad yw ei symudedd yn dda, a'i bod hi'n anodd iddyn nhw symud o gwmpas y tu allan bob dydd. Neu efallai y bydden nhw'n bodloni'r meini prawf os ydyn nhw'n cael anhawster i wneud tasgau bywyd bob dydd fel ymolchi, bwyta neu wisgo'u dillad. Dydy'r penderfyniad ddim yn seiliedig ar incwm na chynullion rhywun, ond ar faint o gymorth sydd ei angen arnyn nhw yn y tymor hir. Mae yna wahanol gyfraddau wythnosol gan ddibynnu faint o gymorth sydd ei angen ar rywun. Mae yna gyfradd safonol a chyfradd uwch ar gyfer gwahanol anghenion o ran bywyd bob dydd a symudedd. Mae ragor o fanylion a'r cyfraddau presennol i'w gweld ar wefan Carers UK. I weld allwch chi wneud hawliad ar ran rhywun, edrychwch ar-lein i weld ydyn nhw'n bodloni'r amodau gofynol. Gallech chi hefyd ofyn am wiriad budd-dal gan un o gynghorwyr Carers UK. Os ydych chi'n penderfynu gwneud cais, ceisiwch roi cymaint o fanylion â phosibl. Efallai y byddwch chi'n poeni y bydd hawlio tap ar gyfer rhywun sy'n derbyn gofal gennych chi'n gwneud i'w budd-daliadau eraill fynd i lawr, ond fydd hawlio tap ddim yn cael effaith anffafriol ar unrhyw fudd-daliadau eraill maen nhw'n ei cael. Fydd y tap ddim yn effeithio'n anffafriol ar unrhyw fudd-daliadau rydych chi'n ei cael chwaith. Yn wir, gallai eich helpu chi wrth ymgeisio am fudd-daliadau eraill. Os oes gan yr unigolyn sy'n derbyn gofal gennych chi salwch angheuol, bydd reolau arbennig yn berthnasol sy'n gallu golygu y caiff ei cais ei drin yn gyflym ac y gallai'r gyfradd uchaf gael ei thalu hyd yn oed. Os oes angen cymorth arnoch chi ynglyn â hyn, mae croeso i chi gysylltu ag un o gynghorwyr Carers UK. Os bydd amgylchiadau rhywun yn newid trwy bod nhw'n hawlio tap, enghraifft os ydyn nhw'n mynd i'r ysbyty neu i ofael preswyl, bydd angen i chi gofio roi gwybod am y newidiadau hyn i'r swyddfeydd budd-daliadau perthnasol. Os hoffech chi ddysgu mwy, mae llawer mwy o wybodaeth ac arweiniad ar ein gwefan, sef carersuk.org, neu gallwch chi e-bostio advice@carersuk.org. Beth bynnag rydych chi'n ei wynebu, rydyn ni yma i helpu drwy'r amser.